Pamiarsa, hewan kurban sane katrima krama Desa Pegayaman Buleleng wantah pinaka sampi asli Bali, soroh jagiran sane madue kualitas pinih becik, yening sampun petang tiban antuk baat sida kantos 1 ton. Sampi Bali utawi Bos Sundaicus pinaka sampi Bali sane kuat sajeroning nglintangin makudang-kudang kahanan sasih antuk kawentenan pakan sane wenten. Batisnyane sakadi nganggen kaos putih, kawentenan inucap sane ngawinang sampi puniki mawarni eksotik. Sampi muani taler madue keunikan, ritatkala nyamenda mawarni merah bata, raris yening sampun truna mawarni selem. Silih tunggil peternak sapi Bali, Ketut Sukata, sampi ipun katumbas olih kramane anggen kurban maosang, sampun miara sampi punika dahat becik, rajeg manjusang tur wantah kaicen padang seger. Ada proses pemeliharaannya khusus apa gimana? Terutama saya memilih dari bibit dulu, baru pemeliharaan. Untuk makannya juga harus diperhatikan, setiap harinya makan rumput yang muda, dia makan jerami. Airnya ya dedak, ya. Asapunika taler Kadis Pertanian Kabupaten Buleleng Gede Melandrat wedarang, kawentenan peternak sampi Bali ring Buleleng nenten akeh. Sampai hari ini memang kebanyakan IB kita. Jadi jarang ada kawin alam gitu, kawin langsung. Jadi karena apa? Karena memang peternak sekarang juga sedikit sampai seperti itu tadi, jagiran. Karena harus, indukannya kan harus jagiran, minimal dia 3 tahun. Antuk wilangan sampi wantah 100 ukud, tur nglimbakang perkembangbiakan inseminasi buatan. Dane ngwewehin ring sajeroning molihang kawentenan sampi jagiran, sampi luene mangda soroh jagiran antuk pinih kidik mayusa 3 warsa. Yasari Yuli, Bali TV.